Numidangdoma sak ising saba yadre. Asuk waba tanjasidabu mai ising changba natte. Paisadudi araibani. Marudi masanupadu Tamo, kamdong sige. Ay wina sa lora. Santa tapna wakal kantay. Ngay ko, taha-taha tawgumsi. Sati ba mi haibasidabu makuta kulay pairam gani. Ay ko'y napamlibasi isa at huy bukan bani. Bosado sawgalaga. Karamba minu haibanida. Angang phado na dimantorisibo. Kay soseng buwara mo. Suda na nungayaw pambangagtani. Manaan laytraba isabu pharaga mo'y di kanarisi kayo na. Mako'y di kanare. Mako'y di pisa pangdawre. Santa da muon salaga. Tamo, ay sulakani. Lem na ito tharoy damani. Paisa yang pamadi, pambay tapag tudok tayo na. Santa do, bosabu temsilay. Noy na sauri do, sa pumtoy. Adubu taptaw. Se, tamo ahiki. Asumna, wari kup na sana za duna ahing do mahawgri. Subita ayuk tungan na huwag duna lai puza tawri. Nimit kuting itaw duna laklaba lai sebani. Adubu, hana ka ngasiga yam kenare. Hana gum aseng upizol seli. Lay makal ka duna kuirami. Ketna bahay babu, pukning giwarol dubuni. Duk kampina singbadu, mapam sana tamlaba matung. Makok te pidu kuptuna, kubak sangjaw taralo na duna kurumi. He taibang mo sabiba ipay bungo. Nung dambananggi, nung damkolbu, kanana kaklubang amgani. Lengli palibab kudimak, mapunahak na sana bibalilani. Kagpadraba, tawinsan kaya dagi, ay amatangay rin isabu, amok takanbiyo. Nasana na ay uweri ba ay na, landa ba magta, aseng mo uweri gadi, nasabo magtatawsan biyo. Ay isabu, tektagay na sinabiyo. Pukning sang na, taibong mapubu set na kurumzari. Santa do masabu kamtaw na kansige hay na plan kaya yate. Hay na kiba matungin na pungpam dasu yorakle. Chatabadi yadabani, karigi susaloy. Ngarian taba lambida asum thaw na lakle. Gari thaw na phone dasu kingjan ba lepte. Adabu hojik phawba sesok leire. Santa masadu pakat na leire. Phone do parak labadi sega maiga tanaba yabani. Awaba sida awaba amamuk hapagum thokle. Adubu phone do di king lepte. Pung amataramday minute mga walingayda phone do on tawre. Nang huraroy matagum Santa do. Hello. Ay noy na hayam phamdu yuksile. Sabsaw se kaidno hayba ay khangtre. Yaragadi amta haybiu. Ising khong ama leibani. Adudagi khongilo. Amuka sohari. Police ka porama ba. Nasa se hingre khang. Aigisa kay lay. Lay. Nangi nasa lay. Soida na bigani. Senpam do da suwalune. Santa ngay ngamdana gari dagi fat kumtharaga gari duda haifat ngaduna makuttu nuksa haifat khanbagi maong tawduna akoybadu kuyeng-yengni. Ure khara lapna sing mathaktuda nupa mga taruk leptuna layribado. Aikoy sida lay si ubro. Hoy, ure. Haibaga loidringay call do kaki. Santa do paisa hapuko bag adu gari manungdagi lawthoklaga konduna khongna makhoi tamna sangsilli. Nupa singdudi makhoina pambado phanglani khanbaira nok-noktuna leiri. Khongkap mga tarukki marakta thamduna lepi makhoi singdu. Nupa amana makhutu khalai. Purakliba pottu pirau haibagi maongni. Santa do gyan taraduna bag do phatlauna langki. Nupa duna bag do oglaga sen do hangduktuna yengi. Paisa subra haina koyeng yengi. Paisa subaduda makhoi masen yengnaduna ingit tawnai. Paisa sure kamdau sige haina. Athoibadu pulliba makhutu thadoktuna tapna chatlo haina yathang pirai. Papa Athoibadu ngasai makhai tuminna leptuna yenglaga leirambani. Handakti mapagi manakta sensilaktuna kapi. Papa, nang ngasai dagi lakta kaygino. Ayam ki. Aibu amambada moina thamme. Haujikti papa isa lawba laklasidi. Lo, iyam chalase. Asi hairaga masabu pungkhatuna maning handuna chali. Khongkap mari mga thangnaba matung nupa ama khanghoduna sensilaktuna Santada khongpakna kaurai.
Santadu masaga punna upsinduna tusilli. Taduna leirambadagi phuk hogalaga nupaduda mana mu kausilli. Nupadu leimaida taduna leikre. Atopa nupasingdu amamam to oina sangsilai. Aduga Santabu koisinduna leikre. Santa mamit anidu akoibada leiribasingduda sagadabagi maongdawna mikup amata mamit chethokdana yengduna lei. Nupa ama sangsilaktuna khutumna kanna thinjalai. Thilakliba khutumdu yam haisingna ngauthokduna mana pansa ani hum pisali. Nupadu mamaida thilakpu oibaga adum haithakre. Aduga mamai opsinduna khanglaga leikre. Nupasing adu magi thokpa kaubaga thinbaga tawsilai. Santadu mayamna tarokpu oibana khara ama ngautholasu punna ngauthokpadi ngamkhidre. Ma leibakta taduna leire. Masindasu I tarai. Adubu tarakliba idu taithoklaga paisinduna nupasingdu kausili. Makhoi loina taduna leihore. Ngasai makhai pakhatna leiramba thoibadu kaptuna yenglaga leirammi. Masabu pongkhatuna senba hore. Adubu ikhang khangudana maninglomdagi nongmai maru ama makhol hauna kapthore. Santa pamel animakta panba makti palhaudre. Thuna yangna sansinduna singdugi lambi amada sansinduna uwa mayam hawa marak amada lotuna le. Santa masagi masindu makhutna mensinduna thammi makhol thokini haibago. Aduga setna konsili. Pocketigi phone du lothuklaga call tawnaba sem sari. Nupasingduna hainare. Oi, hagalune. Kai yengni noi. Nupasingdu mari hagatuna sekau tanaba hore. Somdana police ki team amani thaujilaktuna singkhongduda khamduna lei. Santa mana lotuna leiramniba mafamdudagi masabu pongkhatuna senthorokpa hore. Masatabu sohoudrabadi haina theiduna senbu hotnabani. U amagi marumda sansinduna amuk lotpa. Amada muk chansin dauduna mafam kitangdi lanthorakle. Ngasai mana karakpa lambidu oiragadi makhada thuna yorambasu yabani. Adubu atoppa asong mafam oibana lambidu khara koithokle. Asum selakpada laibak thibani. Makhoi maraktudagi nupa amana uthokre. Hingsabasingdu tanarakpa lepte. Asum segre. Phangdupok tanagadabani. Somda Santadu kanna selakpana ura amada panduna tusilli. Masaduga punna tharo malo onthe. Masaga maga kitang lapnana taduna leire. Santa yam wana sor thabet holaga. Papagi thoi nang makhada sentharo selo thoi nang selo. Santadu karigumba posak amada yesinduna panduna laikhrabani. Athoibadu mapada tingak yengduna lei. Selo thoi nang mamanuk sidrubo. Na papa na haibilo. Selo. Haina mapidusu taba lepte. Santa masadusu yamna ware. Angamba mafam oibana makhongda lawsinkhraga makoktu makharomda haithaduna leibani. Athoiba senba hawi. Maningdadi yengba lepte. Magi papadu laklibra khanna yenglibani. Kapna senba hawkre. Athoiba nang papadi yengkano. Selo, isa thoi selo. Yam kanna lauzre. Senna ure. Mipatta singdu selaktuna mapagi manak yaugadaba khasikhakta ngaire. Mipatta singduna Santagi manak yaubaga maksamdu paiduna laktana singkhalli. Aduga mamai mamit khangdana thajinba hawi. Hoi, senduna hingloi. Ngasi nangi aroiba numini. Santadu masadu kadai phawba yaukhre haina yenglai. Khanghaude. U akangba ma taduna leirambaduna makokta kalakpa. Amana mukphu amana mukau tawbada Santadu phanayamdi sokchille. Adubu ma pangaldi hande. Makhut hanba hore. Masu phuba yaba kharadi phui. Nupasingdusu uppaga tabasu yawi. Phanayam kana phanare. Somdadi athoibadu singkhong yorakadawre. Police leiribadu ubada sansillai. Police singduna angangdubu sansinduna konsilli. Athoiba, papadi. Athoibana sor thabet holaga. Papado mina phuhobane asida. Police singdu singtamna sangkhatkre. Santana aroibu oina nupaduda khutumna thilli. Nupadu taduna lehore. Mafamdubu thadoktuna yamna kanna selai.
Masadi mapangal yaudre. Makoktagi isu lepa leitana santarai. U amada ngahak ngaklo oiduna sor adu amuk sauna hondurai. Santa sor asangbadu hondoklaga mamay nongkhalakpadadi pulisingduga mit nadi unare adubu khara lape. Pulis tuna Santa lao yam kanna uzabaga laurai adubu sienba ngambagi thongnadi mangkhrabani. Santagi mamaydu momon minok amaga loinana khong thangduna sienge tawbaga maningdagi nupa amana nongmaina kapai. Santadu maksamda nongmaina pale thangi tawrama khong thangdu sap lepe. Mafamdu pumninille. Mafamduda yarektuna saaduna lairamba usek waya kayadu makoldu tabadagi paithoknakre. Amuka sohanna nongmoidu kaplai. Handakti mananganda oina pale. Aroibo oina mafamduda Santadu adum haidakre. Pulisingdu phanakanna yangna tijansilakpani. Adubu nongmaigi khongthangna henna yangna thokre. Santabu kanba nanghodre. Somda athoibadu gari manungda ahuba makolduna manakong anidu mensinduna khangi. Mapana ngasai itaduna mamitta mapita makai lehoba saphamdu mitta urai. Papa, nang lao. Kapna mapabu kauduna tingthaba horai. Police personnel singduna taaduna leiriba nupa singdu phanaba sensilai. Ama anidi hawgatuna senkiba yaure. Senkiba singdu nongmoina kapi. Mafamduda longna haithakri. Selhaudaba singduna police na phazile. Makhut singdu phazile. Santagi asiba haksang amadi nupa anidugi asiba haksang singdu puduna kumai. Athoibadu police ki dress setpa singdu mathaktagi kumtharakpa ubada harauna garidagi chongtharaktuna sensilli. Mapadu siduna thangduna purakpadu ubada Solemnly badu sap lepaga yengduna lay. Mapisu tarai karisu haijabadi ngamde. Mapana hairamba wahaisingdu nakongda ninduna tari. Papa ke thoiba nang mamabu nusidrabo. Papa na haibelo nang selo. Wahaisingsi athoibagi nakongda taduna leire. Tingak lepambadagi papa haina kaptuna sensilli. Mapagi asiba haksang adugi managda hek yaubaga mapagi mamaida nanduna lay. Pisak pikliba ngang ama oirabasu asiba haibadugi masak khanglabani. Khangba ngamdraduna mapabu nomduna kapsirei. Papa, say hawgalo se papa. Papa nang leitradi ai kanada papa kaudino. Yimda sase hawgalo mamana ai khoini ngairamani. Nang sida sum tumini leise kaigino. Aina kaubase khomaroidro papa. Ai bulawba laaga papa nang yam phate. Mamana papa hangadi ai kai khumdoino. Pulisingduna athoibabu pamkhatuna kappadu toknaba thembiri. Athoiba tose kapano. Kaka hoina masigi misingse jail loi thamdoini. Athoibadu pring kauraga. Ai papa se aina kauba dadiye. Kaka papa se haudo. Pulisingdu kai haigidabanu khangtre. Upai leita athoibabu themjinbiduna thammi. Wakhal kisu tadriba ngango oire. Sordu thabet honduna lektharake tawi. SP duna thuna laurai. Noi kana no angangse gari da hapgalune. Asibadu gari amada hapgale. Atopa gari amadana athoibadu tongana thangakke tawbada. Ai sida tongbutale. Aibu papagi manakta thendiyo. Kaka ai papaga tongge. Police tu yamna nungaitana. Athoiba papagi manakta tongba yaroi. Sida kakaga tongsi. Athoibadu amukka henna hauna kapthorai. Papaga tongge. Ai tale kaka nang yam phatte. Aibu papagi manakta thendiyo. Angangdugi moongdu yengba ngamlaktraduna police tuna angangdubu mapagi asiba haksangduga thaminnahalle. Asiba haksang adu mayum tana putharai. Getta police gari thausilakpaduda Subita, Bobo, Bosa hoidi tingak yengi. Police gari oibaduda kaya thoinadi pakhatluba leite.
Santagi asiba haksang adu garidagi putharakduna makhada thammi. Leptuna yengliba makhoisingdu tingak karino khanna yengduna lei. Putharakpa garidudagi athoibasu garidagi songtharaga mamagi manakta jansilli. Mama, papa se hawgalu yadre. Aina kawbasu khumde. Lao, mama, ai yam ki. Lao mama. Athoibadu hik launa kapthurai. Mama, papa se hawdo. Aina kawba khumkidre. Mamagi phijida paiduna yengo lao haibagi maongda singduna puri. Subita tumina sum masagi matung illi. Wasu ngangde. Sangtrik adum santa damna yengduna satli. Santana leiriba mafamdu yobaga kupliba phi angobadu haidoktuna yenglubadadi ure. Mapuroibagi saktam. Thawai yaudraba mapuroibagi haksang. Dada! Dada! Kudakta Subita adu mafamduda haithakre. Santagi theliba photo du ubada Subita haukraba singdu ningsingduna kappi. Dada, numittugi nangi nungsiba saktamdu ukidreko. Ngasidi nangi nacha athoibase saure. Baba haina kaptuna nangbu kaujabani. Dada nangdi aikhoina dadabu ningbase kaisu khangniroiko. Dada, pana awangba phurada landa laisanu. Sialna yomsinduna thamsanu. Adubo, dadagi ahangmasidi kananasu mesanba ngamdriye. Pamelna. Ima! Pameldu mamana kaptuna leirambaduda changaktuna mamagi matungda leptuna kaurakpani. Subita macha lakpaduda mapidu phatpa taithoi. Isa haledana. Lao. Asi haiduna phamungdagi haugatuna masamdu amuk punsilli. Doctorna nungaitabu wakhal khangenu hairaga sum khallairabu. Ima, nang nasayam soangenu. Ai nungaiteba. Hayengdi natai kitang thengna halakani. Ngasidi ngaleima. Ngasidi sakto aina thongbirage. Ima nang pothajaro. Nenegi didi zalurba natro. Pamelna nungsina mamabu yengdra leire. Zalure. Nangsu OPD taramdradi satpa yabani. Nang laadi kyam harauzagani. Pamelna. Mathang thabak komba namit amada ai salurage. Fazana wari sarage. Namsa thanil hoidi anayagi hodaba natra. Kaka hoidi kamda hore. Loina nungaina lehoriba natro. Subita maithongdu maksinna. Karma mathokpaduda kaya nungaina di lehode. Anayag di yaudaba male. Nandomsadi asum lehori. Hanagi hamunida. Nang kakadi ay kupna wari saraktre. Masu amaga senbada irang langaga lehoi. Nangsu pirol hongdoluro. Mama green tea sembirak Pameldu magi kada pirol hongba kakre. Mamana green tea cup amma semduna ubirai. Aduga masagi nakanda leiriba table duda thammi. Pameldu cup duda yenglaga. Aina sum semaga thasu yabasi. Ekoi masidine wana bathabak yam tawi. Subita masada mamit kuptana yengduna lei. Phamungduda apron, stethoscope ate polam kharasu saiduna lei. Mamana munna mangonda yengduna leiribadu karigumba mahainingle haiba ma khangi. Yamna atapa khonjilda hairei. Ima, kai haininge, kai leirageba, nasangamdrabo. Athoiba, ima isa nungaitaba tawde. Nungaitabasu leite. Adubu isaga waridi yam saningi. Hospital da dum leibasida ekhoi ani ta leiba yumsida sakpha unaba sangde. Pamel tumina. Ima kaiwano ngasi ekta sanase. Ima su sahi se hablakanu haibadi yaba natte. Aduna
Nang kitangdi bap tawa phaiko. Imana nangonda gri takloi. Adubu matang matam ama haibasu leibani. Adunane imana haise. Aisadubu nangonda pau phawrabo. Nangna sukra phawiyune. Pameldu mamagi wahaiduda ikaigom tawi. Ima, isu khangeba. Ado, ai kya hainadi. Aigasu wakhang mod isan sanaroi. Aduna ai magi life ta khuding hinbadi pamde.